canciones con las que creciste en los 70. ¿Recuerdas cuando esta canción marcó tu infancia? ¿O cuando esta otra se hizo eterna? Los niños de los años 70 crecieron con canciones que olían a verano, a bicicletas y a tardes eternas en la plaza. Ya sea en el auto de tus padres o en tu programa favorito, estas canciones formaron parte de esos días en los que todo parecía más tranquilo. Hoy vamos a recorrer juntos esas melodías que marcaron toda una generación y que hoy nos hacen viajar en el tiempo. 15. I'd like to teach the world to sing de The New Seekers. Corre el año 1971. El mundo todavía saborea los últimos ecos de los 60, con su rebeldía, su psicodelia y su idealismo colorido, y justo antes que se apagara, sonó en la radio una melodía que parece venir de otro planeta. Suave, optimista y casi infantil, de nombre I'd Like to Teach the World to Sing. Esa canción tenía algo distinto. No gritaba ni protestaba, simplemente invitaba a sonreír. Era como el sonido de un recreo infinito grabado en un estudio. Muchos la conocieron primero por aquel viejo anuncio de Coca-Cola, una montaña llena de jóvenes de todas partes, cantando juntos, soñando con un mundo en armonía. Si bien nació como un comercial, terminó convertida en himno de inocencia. Su éxito fue tanto que el grupo tuvo que grabar una versión sin la marca detrás. Y así, por unos minutos, millones de personas de todas las edades compartieron una misma ilusión, que cantar juntos podía arreglar el mundo. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. Sigamos. 14. Hooked on a Feeling de Blue Suede. Antes de que los superhéroes dominaran el cine, aquella introducción tribal era lo más poderoso que un niño podía escuchar por la radio. Era 1974. No existían los videoclips, no había internet y uno se imaginaba todo. Extrañas tribus, bailes futuristas, luces que giraban. Curiosamente, Hooked on a Feeling no era nueva. Había nacido años antes, interpretada de otro modo, más sencillo. Pero la versión sueca de Blue Suede le dio ese arranque inolvidable, mezcla de cómic y de selva, que se quedaba en la cabeza todo el día. Los niños de entonces golpeaban los pupitres siguiendo el ritmo, mientras los adultos reían sin entender muy bien qué significaba. Pero la canción tenía algo hipnótico. Era imposible oírla sin moverse. Décadas después, cuando volvió a sonar en Guardianes de la Galaxia, más de uno sintió una dulce sensación. Era como reencontrarse con uno mismo, pero más pequeño y sin preocupaciones. Deja tu like si te gustan más las canciones antiguas que las actuales. 13. Afternoon Delight de Starland Vocal Band. Y de pronto, en 1976, la radio se llenó de coros suaves y un título que, muchos años después, haría sonrojar a algunos al descubrir su verdadero sentido. Pero visto desde los ojos de un niño, Afternoon Delight era simplemente luminosa. Aquellas armonías casi angelicales evocaban tardes de parque, cielos despejados y juegos con los amigos. No hacía falta entender el doble sentido. La canción pintaba una sensación amable, dorada, hecha de risas y pereza de domingo. El tema ganó premios, sonó en todas partes y llenó de optimismo una época que ya olía a despedida del sueño hippie. Los 70 maduraban, pero aún guardaban esa chispa ingenua. A veces bastaba con cerrar los ojos y dejarse acunar por esos coros. Uno podía imaginar que todo seguiría igual para siempre, pero no. El tiempo avanzaba y esa canción, sin saberlo,
quedó guardada como la última fotografía de una infancia musical antes de que el mundo se volviera más complicado. 12. Rock the Boat de Hues Corporation. Nadie lo sospechaba en aquel entonces, pero esta melodía sería una de las primeras semillas de lo que más tarde se llamaría disco. Era 1974 y el mundo empezaría a bailar bajo las bolas de espejo. Rock the Boat era pegajosa y alegre, con una voz cálida que parecía hablarte directamente a cada oyente. Aunque no lo entendieras del todo, sabías que te pedía bailar. En las fiestas de barrio, alguien siempre tenía el vinilo. Los niños se reían del título, pensando que hablaba de algún barco de verdad, pero los mayores notaban otra cosa: el ritmo, esa base que anunciaba que algo nuevo estaba por nacer. Y aunque no lo creas, el grupo no creía demasiado en la canción en el inicio. Pensaron que pasaría sin pena ni gloria debido a su ritmo disruptivo, pero el público la abrazó y la transformó en una de las melodías más bailadas de la época. 11. Build Me Up Buttercup de The Foundations. Aunque nació en 1968, Build Me Up Buttercup también marcó la infancia de muchos de nosotros, ya que sobrevivió con energía durante toda la década siguiente, y podemos entender bien por qué cuando la escuchamos hoy en día. Era imposible escapar de ella. La pasaban en la radio, en los casamientos, en los cumpleaños infantiles y hasta en los cines. Y nunca nos cansaba, porque era un tema mágico. Comenzaba con un golpe de alegría inmediata. Ni siquiera importaba entender la letra, bastaba con sentir el impulso. Aquella mezcla de soul y pop británico capturó la esencia de un tiempo donde la esperanza todavía no se había ido del todo. Los niños de los 70 la escuchaban de la mano de sus padres sin saber que estaban recibiendo un pequeño tesoro pop, y los adolescentes de entonces la tarareaban cuando todavía soñaban con amores de película. Las nuevas generaciones la abrazaron, e incluso hoy aún guarda cierta frescura. Puedes escucharla y dejarte llevar como hace 50 años. 10. Lean on Me de Bill Withers. Nada más empezar, la voz de Bill Withers se sentía como el abrazo de un amigo. No rugía, no exigía, solo decía: apóyate en mí. Y en 1972, una época donde muchos necesitaban justamente eso, aquellas palabras valían oro. La canción nació en un momento de incertidumbre, pero su mensaje era puro consuelo. Los niños, aún sin comprenderla del todo, la captaban instintivamente. En sus hogares, donde la radio era la compañía constante, esa letra sonaba como un código familiar de cariño y lealtad. Lean on Me unía generaciones. Los abuelos la disfrutaban, los padres la tarareaban mientras cocinaban y los chicos anotaban inconscientemente esa enseñanza: nadie llega lejos solo. Curiosamente, Withers no tenía formación musical clásica. Era un obrero que compuso su primer éxito mientras trabajaba. Su historia recordaba algo esencial: el talento no siempre nace de academias, sino de la vida misma. Décadas después, sigue vigente, porque todos, tarde o temprano, necesitamos apoyar la cabeza en el hombro de alguien, aunque solo sea por 3 minutos de canción. ¿Cuál es tu canción favorita de tu infancia? Déjala en comentarios. 9. You Are the Sunshine of My Life de Stevie Wonder. Stevie Wonder tenía apenas poco más de 20 años cuando lanzó esta canción, allá por 1973. Sin embargo, sonaba como alguien que ya había vivido 1000 vidas. You Are the Sunshine of My Life no era solo una declaración de amor romántico, era también un canto a la alegría de existir,
a la gratitud, a la ternura. El ritmo suave se sentía como un paseo en domingo y acompañaba desayunos, mañanas laborales, momentos de descanso. Cualquiera que haya sido niño en esos años recordará la voz de Stevie sonando desde algún rincón del hogar mientras los adultos sonreían. Una curiosidad poco recordada: en los primeros versos, quien canta no es Stevie, sino dos de sus coristas, amigos cercanos. Después entra él, como un rayo de sol que se cuela por la ventana. Ese gesto resumía toda la filosofía de la época: compartir el protagonismo, celebrar al otro, y por eso, medio siglo más tarde, sigue siendo imposible oírla sin sentir la luz entrando en el pecho. 8. Saturday in the Park de Chicago. Si una canción puede oler a verano, esa es Saturday in the Park. Chicago la lanzó en 1972 y desde entonces se convirtió en banda sonora de los fines de semana felices. La letra hablaba de un simple paseo por el parque, pero escondía toda una lección. La felicidad puede encontrarse en lo cotidiano. En aquellos años, las familias llenaban las plazas, los niños jugaban con pelotas que eran más grandes que ellos y las radios portátiles competían por volumen. Todos tenían su Saturday in the Park, su propio escenario de risas y descanso. Peter Cetera y los suyos lograron capturar eso en apenas unos minutos. El instante en que la vida parece perfecta sin que pase nada grandioso. Un dato curioso: algunos escuchaban en esa letra una referencia a la fiesta del Día de la Independencia estadounidense, y sí, había una línea que lo confirmaba. Pero para nosotros de este lado del mundo, lo más importante fue la sensación de comunidad que transmitía, un sentimiento que no se encuentra en las canciones actuales. 7. Me and You and a Dog Named Boo de Lobo. Lobo, con su voz amable y su aire de trotamundos, fue el compañero perfecto de los niños soñadores de comienzos de los 70. Me and You and a Dog Named Boo sonaba simple, pero tenía el poder de la evocación inmediata: libertad, carreteras, amistad. Era la historia de dos amigos y un perro viajando sin rumbo, buscando un lugar donde quedarse. Muchos jóvenes de aquel tiempo y algunos niños que escuchaban escondidos sintieron que esa era la vida que querían, sin horarios, sin prisas y con la libertad de su lado. Curiosamente, Lobo no era precisamente un rebelde, más bien era un romántico, pero con este tema logró captar el espíritu libre de la década con una naturalidad impresionante. Cada vez que la radio la ponía, parecía que el perro Boo movía la cola, y uno volvía a creer que todo comienzo podía ser una aventura. 6. I Want You Back de The Jackson 5. Antes de ser rey del pop, Michael Jackson era el rostro de The Jackson 5, pero todos empezamos a notar que no era solo un artista más cuando protagonizó I Want You Back. El tema revolucionó el sonido de la época. Era juvenil, vibrante, perfectamente coreografiado. Los Jackson 5 no solo cantaban, su baile también nos hipnotizaba de inmediato. Para los niños de los 70, verlos era como mirar a sus iguales triunfar. Representaban la promesa de que los sueños podían cumplirse con ritmo y una sonrisa interminable. Detrás del escenario, la historia era dura, llena de disciplina y trabajo forzado por parte del padre, pero el público no lo sabía. Para la audiencia, eran pura alegría. Cuando sonaba en la televisión o en las fiestas, los niños imitaban los pasos, los giros, los agudos imposibles de Michael. Todo aquello era contagioso. Y
así, sin saberlo, la generación de los 70 empezaba a enamorarse del que sería uno de los artistas más grandes de la historia. 5. The Candyman de Sammy Davis Jr. A comienzos de los 70, los cines se llenaban de dulces colores gracias a Willy Wonka, el protagonista de una historia sobre una fábrica de chocolate. Desde ahí escapó, directa al corazón de todos, The Candyman, interpretada por el enorme Sammy Davis Jr. Nadie podía resistirse a ese ritmo juguetón. Para un niño era el equivalente musical de entrar en una tienda de dulces, y si habían visto la película, el sentimiento se multiplicaba. Lo curioso es que Sammy no estaba convencido de grabarla, ya que la consideraba demasiado infantil para su estilo elegante. Pero lo convencieron, y la canción se volvió su mayor éxito en listas. Una de las ironías de la música. Décadas después, sigue teniendo el mismo efecto. Te roba la seriedad por unos instantes y te recuerda a aquella película mágica que marcó la infancia de muchos de nosotros. Suscríbete al canal si quieres que hagamos una segunda parte de este video. 4. Crocodile Rock de Elton John. 1972 fue un año lleno de cambios, pero sobre todo fue el año de una canción que celebraba los buenos tiempos de la infancia. Elton John, con sus lentes extravagantes y su entusiasmo contagioso, nos llevó de viaje al pasado con Crocodile Rock. Era la historia de alguien recordando su juventud, las canciones que bailaba, los amores de verano, pero para los niños que entonces oían la radio, era simplemente diversión pura. Su ritmo saltarín, el falsete juguetón y la estética de Elton le daban un toque perfecto. Él confesó que la había compuesto como homenaje al rock original de los años 50, pero terminó creando un clásico propio. Cuando sonaba en las fiestas familiares, todo el mundo se levantaba, sin importar la edad. Era un punto de encuentro generacional. Padres, tíos, hijos, todos moviéndose al mismo compás. Y así, sin proponérselo, Elton construyó un pequeño puente entre los recuerdos de los mayores y las primeras danzas de los pequeños. 3. Benny and the Jets de Elton John. Elton John nos puso a bailar más de una vez por aquellos años, solo debemos avanzar un par de aquellos para demostrarlo. Y es que cuando lanzó Benny and the Jets, se sintió como una experiencia sonora. En esta ocasión, Elton John apareció como un mago en su propio universo, con un ritmo que imitaba al público, palmas incluidas y letras que hablaban de una banda imaginaria. Los niños escuchaban fascinados sin comprender demasiado quién era Benny ni por qué tenía jets, pero las imágenes volaban solas. Aquel sonido tan peculiar fue un experimento. El productor buscaba que sonara como un show en vivo, aunque fuera grabado en estudio. Por eso, al oírla, uno sentía estar en un estadio invisible, rodeado de aplausos. Fue un éxito enorme y al mismo tiempo una rareza. No había nada igual. Esa mezcla de elegancia pop y fantasía lo convirtió en símbolo de los 70 más creativos, de la época en la que los niños no pedían permiso para soñar. 2. Joy to the World de Three Dog Night. Así empezaba Joy to the World, con la primera frase rompía cualquier esquema. Una rana que canta, una promesa de alegría universal y un coro que invitaba a brindar por todo y por todos. La canción transmitía pura buena vibra. Sonaba en radios, en ferias, en programas de televisión. Se convirtió en un himno de diversión sin malicia. Muchos pensaron que era una broma,
pero su espíritu festivo la hizo inolvidable. Los niños la amaban por su letra absurda, y los adultos, por su ritmo liberador, era de las canciones que todos en la familia amaban por igual. Y lo más sorprendente es cómo ha resistido al tiempo. Hoy, más de medio siglo después, todavía sigue recordándonos que la felicidad colectiva también puede tener melodía, y que a veces basta un coro pegajoso y un poco de humor para unirnos a todos en una misma sonrisa. 1. ABC de The Jackson 5. Cerramos este recorrido con puro contagio de energía. ABC. Michael aún era el niño prodigio de la Motown, y junto a sus hermanos lanzó una lección que nadie olvidaría. Aprender podía ser tan divertido como enamorarse. El tema fue concebido como un juego de palabras, pero para toda una generación fue un llamado a moverse, a reír, a bailar frente al espejo. No existía coreografía definida, cada quien inventaba la suya, y aquello era lo mejor de todo. Las escuelas organizaron actos con esa canción, los cumpleaños la adoptaron, los adolescentes la pusieron como fondo de sus primeros romances inocentes. Al escucharla hoy, uno siente que vuelve a aquella niñez sin filtros, donde todo era nuevo, cada gesto tenía brillo, y el futuro sonaba en las radios del mundo. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.